Baithalangso Police Station ke parlo Baithalangso Ran Habe arong chingden chit atowara long ihoma truck inut abang phwa phan ke patong tekang phita jok adima long amat apran damnang juilo ke patong tekang phit a truck number laki AS01 EC6670 posi pangthek ponlo truck abang ke Kampur pen Baithalangso ansang tiki endam ji aphan purak ke dam bom ahut inut cycle pen ke dam bom ahut nen ke patong phita jok adima long amat apran damnang juilo Bangso hot ke thek dun long atum pen ke than pona teng ke truck abang ke Kampura hin ben si ke bang seta ke bang abang mute pachat hot laso ke bang hot towara na thu along cycle pen ke dam bom abang phwa phan patong te kang phit lo si than pon apran ke dam ja bang pu aphan non puan ta tang thek kon thek thelang seta ki thi tang bang apu ma bang ke Baithalangso rai kom sai khe dun che pari gen kon si ki thi tang bang apu kum pon si postmortem aphan pale dang lo je takti kero ya gari ne kampur na silang kampur na silang lo gari pecat hoy lo masih cycle bojar chukuri pen cycle kena ama cycle an petong pit amare nona chini nela ha agi dalu mati apu koi rai lo matro handleman hanna lo ande la handyman amen bang ko son handleman amen chini ni lagi ana podal hela lo ana sanjai da Ulukunchi pen hemari rong par karbiang long lai